Corona bemarni chasarara jorao phano bolongni khangrai phalwi rang puisa ajimungni lamao kaisa swrwng thotok mangpili nukjakha Athromura amchaio. Biyalni jora phano bolongni khangrai phalwi nukhungo mai khopsa chanani bagwi ajimung manwi tongo Athromura amchaini lukurok. Kwsrang hinkhe corona bemarni obo hai chasarara jorao phano rang puisani biyalo kwlaina nangya. Obo haino mangpili kasawi phaikha Athromura amchaio. Siri sitini simino hachuko tongnai Tiprasa bosongni lukurok hachuk goreng bakhogwi bolong tei twisani dal bidal mwkhwtwng thai kwthwng naitugwi chawi thangwi phaimani. Tabuk hayung ha gwnangwino corona bemarni chasararok kwlaiwi ajimung kwrwi bai rangthokni halok hamya wngwi tongo hasteni joto lukurokni. Phiyaba Athromura amchaini lukurokni bisingo nugwi mankha juda mangpili. Bolongni khangrai romwi rangthok aji thanio kaisa swrwng thotok mangpili nukjakha Athromura amchaio. Borok hati barsao salnwi romwi bolongni khangrai rutugwi tubulaio. Yagulo khangrai mak char mak chukuk khe swkagwi rangmari khok bachi khlaiwi hatio phalo. Phiyaba haste gwnangwi corona bemarni curfew phnangjak tongma bai phungnwi damnwi si jora phalnani nango borok. Biyalni jorao phano bolongni khangrai phalwi nukhungo mai khopsa chanani bagwi ajimung manwi tongo Athromura amchaini lukurok. প্রত্যেক দিনই ধরেন? না, না, 3-4 দিনে একবার, সপ্তাহে 2-3 বার আর কি। তো এখন তো করোনা পরিস্থিতি চলছে, এখন বিক্রি হয়নি? এখন তো এটা তো হইতাছে না, আগে তো বহুত হইতো, মানে এই কয়েকদিন এই লকডাউনের কারণে গাড়ি ঘোড়া ওই কম, আমরা ওই তো আজকে 12টা পর্যন্ত বলে, আজকে 12টার পর হইলে আর ঠেকান যায় না। তো এটার উপরে এইগুলি বেচেই কি সংসার চলে? হ্যাঁ। বিক্রি না হলে কিভাবে সংসার চলে? ওই তো বাড়ির আর কি, তার বিক্রি না হলে তো চলে না। যে জায়গাতে সামনে সামনে দোকানে বাকি সাকি লইয়া খাওয়ান লাগে, সবই পেট আছে যখন। এই আবার কাজকর্ম করলে পয়সা পাইলে দিমু, কয়া ওই তো গ্রামে দোকান সোকানে লইয়া খায়। Telamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.